acorto che c'è el Cristo davanti. Conclusione della sua gara, tempo piuttosto alto, non è assolutamente in forma lo zio Fester.